Inshuti bakunzi bacu reka nongere masuze kandi mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza. Ndabizi ko mudukurikiye muri benshi cyane, ariko kandi nkuko twababwiye ntabwo dushobora kubatenguha amakuru abari kandi bari menshi cyane, byinshi biba bikomeza kugenda bivugwa. Gusa nshimira abantu mwese mudukurikira gatanu kuri gatanu, muba muri mu Rwanda no hanze y'igihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko mu karere k'ibiyaga bigari, muri Uganda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Burundi n'igihugu cya Tanzania. Namwe mudukurikira mwe mu bihugu bitandukanye, muraza kutwandikira muri comment section mutubwire ngo duherereye aha n'aha. By'umwihariko rero abantu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Canada, mu bihugu nk'Ububiligi, Ubufaransa, Ubwongereza, mwese reka mbasuze kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Niba utarakoze subscribe, kora subscribe ukande kunzogera kugira ngo rero tujye dukomeza kubana muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibiganiro byacu aho muri hose. Rero ndabashimira kandi mbifuriza gukomeza no kugira ibihe byiza. Muri rusange hari inkuru ikomeje kugenda igaruka n'ibitangazamakuru bitandukanye, ibintu bibaye kuri perezida wa Taiwan. Murabizi ko Taiwan ni igihugu gisanzwe gifitanye amakimbirane n'igihugu cy'Ubushinwa, ndetse binavuga ko Taiwan, Ubushinwa bufata Taiwan nk'intara yabwo, ariko Taiwan yo ivuga ko ari igihugu cyigenga, ndetse cyagiye cyamagana kenshi cyane igihugu cy'Ubushinwa ko badakwiye kubaha amabwiriza n'amategeko agomba kubereka uburyo bagomba kubaho mu buzima bwabo bwa buri munsi. Hari n'andi makuru menshi rero atandukanye, mbibutsa ko uyu mugabo yari afite uruzinduko rukomeye cyane mu bihugu bitandukanye byo ku mugabane wa Afurika, ariko ndetse bikanavuga ko yashobora no kuzakandagiza ikirenge cye mu gihugu cy'u Rwanda. Ndaza kubibabwira byose, gusa ari n'andi makuru akomeye cyane akomeje kugenda avugwa. Ni byinshi byakomeje kugenda bigarukaho. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ubushinjacyaha hariya i Kinshasa bukaba nabo bwagize icyo ubuvuga kuri umugabo witwa Philemon Yav, akaba ari umusirikare ukomeye cyane bwandagarijwe mu rubanza rwa Lieutenant General Yav ushinja gukorana n'igihugu cy'u Rwanda. Uyu mugabo rero yabaye mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko yagiye ashinjwa kenshi ko yaba akorana na bamwe mu basirikare bakomeye ndetse n'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda muri rusange. Ndaza kubabwira ko abimukira kandi batuye i Burayi bamaze kurenga miliyoni 64 muri 2025 nk'uko byakomeje kugira bigarukwa. Ikindi kivuga wenda amakuru avugwa mu gihugu cy'u Rwanda, nk'uwitwa Somana Atanazi yabaye umunyamakuru ukomeye cyane kuri Radio Rwanda, nawe RIB yamaze gutangaza ko irimo irakurikirana hafi ibikorwa bye n'amagambo ye muri rusange agaragaramo gupfobya no guhakana jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Tubaza guca muri Nigeria turebe ihirikwa ry'ubutegetsi kuri Bola Tinubu byakomeje kugenda bigarukaho. Reka duhere kuri Bola Tinubu, ni mu gihugu cya Nigeria akaba havugwa ihirikwa ry'ubutegetsi. Nk'uko musanzwe mumenye rero, tubanza guhera ku nshamake makuru y'ingenzi bagezweho, tugomba kugaruka ku makuru yacu ya nyamukuru aba agezweho. Biravuga yuko abagera kuri 6 bashinzwe gushaka guhirika ubutegetsi bwa perezida Bola Tinubu wa Nigeria. Abantu 6 muri Nigeria bashinzwe kugira uruhare umugambi wo gushaka guhirika ubutegetsi bwa perezida Bola Tinubu umwaka ushize. Ikirego cyabo cyamaze kandi gutangwa mu rukiko rukuru mu mujyi wa Abuja. Bikaba kandi biteganyijwe ko abaregwa bagezwa imbere y'urukiko ku 22 Mata 2026 uyu munsi. Ibijyanye n'iriko ry'ubutegetsi muri Nigeria byatangiye gukwirakwira mu kwakira 2025 ubwo guverinoma yafataga icyemezo gikomeye cyane cyo guhagarika akarasisi k'ingabo kari gukorwa mu kwizihiza imyaka 65 y'ubwigenge. Ku bantu wenda mutadukurikiye uyu munsi, iyi nkuru muribuka ko nigeze kwibagezaho. Igisirikare cyabanje kandi kwamagana ayo makuru, ariko muri Mutarama kuva mu kwezi kwa 2026 kiza gutangaza ko abasirikare 16 bagombaga kugezwa imbere y'urukiko rwa gisirikare kubera kugerageza guhirika ubutegetsi bwa perezida wa Nigeria Bola Tinubu cyangwa se no gukora kudeta. Mu baregwa harimo Retired Major General Mohammed Ibrahim Gana, Retired Navy Captain Erasmus Ochegobia Victor, n'umuyobozi wa polisi Ahmed Ibra ushinzwe amashanyarazi mu rugo rwa perezida Zekeri Omuru, n'uwitwa Bukari Kashim Goni, n'umunyamabanga w'abayisilamu Abdul Karim Sani. Inyandiko y'ikirego yerekana ko abo 6 ntacyo baravuga ku byo baregwa, ariko ko bacuze umugambi bagamije kandi gutangiza intambara yo kurwanya leta hagamijwe gutera ubwoba perezida ndetse no kumushyiraho igitutu. Iyo nyandiko kandi igaragaza ko umugambi wo guhirika ubutegetsi wari uyobowe na Colonel Mohamed Hassan Maje watawe muri yombi. Ubushinjacyaha kandi bugaragaza ko abaregwa bari bazi neza umugambi wa Colonel Mohamed, ariko ntibabimenyesha inzego z'ubuyobozi. Ibyaha bashinjwa birimo guhisha amakuru y'iperereza, aho abashinjacyaha bavuga ko abaregwa bari bafite umugambi wo guhungabanya umutekano w'igihugu kandi ntibatange n'amakuru yashoboraga gufasha gukumira ibikorwa by'iterabwoba. Hari kandi n'ibirego bikomeye cyane bijyanye neza ndonke
aho bashinjwa ko habayeho guhererekanya amafaranga afitanye isano no gutera inkunga ibikorwa by'iterabwoba muri iki gihugu cya Nigeria. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ubushinjacyaha bwandagarijwe mu rubanza rwa Lieutenant General Yav bushinja gukorana n'igihugu cy'u Rwanda. Ku wa 21 Mata 2026 ejo hashize, ubushinjacyaha bw'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwandagarijwe mu rubanza rwa Lieutenant General Philemon Yave Ilungi ushinjwa gukorana na leta y'u Rwanda. Lieutenant General Philemon Yave yayoboraga intara ya gatatu y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaje gutabwa muri yombi hari muri Nzeri mu kwezi kwa 12 mu kwa 11/2022 ubwo abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro wa mama ya gatatu bafataga ibice byinshi cyane byo mu ntara ya Kivu Majyaruguru. Ubushinjacyaha bwari buhagarariwe na Lieutenant General Lucien René Likuria bwamushinje kuvugana n'umuntu wo muri leta y'u Rwanda, kandi ngo hari n'ubutumwa uwo muntu yohereje kuri telefone ye buhamya ko bakoranaga. Mu butangabuhamya bifashishijwe mu gushinja Lieutenant General Philemon Yave harimo Lieutenant General Constant Ndima wabaye guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru na General Major Sylvain Ekenge Bomusa wahoze ari umuvugizi w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, gusa baranyuranyije. Lieutenant General Ndima yabwiye urukiko rukuru rwa gisirikare ruri kuburanisha urubanza ko Lieutenant General Philemon Yave yoherejwe ubutumwa na General Retired James Kabarebe wakoze imirimo itandukanye mu ngabo z'u Rwanda. Abajijwe niba yarabubonye asubiza ko ntabwo yabonye. Ikindi cyatunguye urukiko ni uko ubwo General Major Sylvain Ekenge nawe wakoreye muri Kivu y'Amajyaruguru yabwaga umwanya, yavuze ko Lieutenant General Philemon Yave yoherejwe ubutumwa n'umujyanama bwite wa General Retired James Kabarebe aho kuba General Retired James Kabarebe nk'uko byakunze kubivugwa. Hanyuma ubushinjacyaha bwabajijwe niba bushobora kwerekana ubwo butumwa muri telefoni ya Lieutenant General Philemon Yave imaze imyaka igera kuri nifatiriwe, busubiza ko bigoye kuko uyu musirikare yashyizeho amajambo banga menshi cyangwa se password. Urukiko rwabajije ubushinjacyaha niba bushobora kugaragaza umuntu wabonye ubutumwa muri telefoni ya Lieutenant General Philemon Yave, busubiza ko General Major Peter Chirumwami wabaye guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru yabubonye, ariko ko ataboneka kuko yamaze gupfa muri Mutarama 2025. Ibi byose bimaze kunanirana, urukiko rwafashe umwanzuro wo kwitabaza abahanga bo mu rwego rushinzwe umutekano w'ikoranabuhanga CNC kugira ngo rwinjire muri telefone ya Lieutenant General Philemon Yave rushakishemo ubu butumwa bivugwa ko bwaturutse ku muntu wo muri leta y'u Rwanda. Umunyamategeko wa Lieutenant General Philemon Yave, Maître Charles Ngwapichi, yabwiye urukiko ko gushyira General Retired James Kabarebe muri iyi dosiye nta kindi bigamije keretse kuyikabiriza kubera ko ari umuntu ukomeye mu nzego z'umutekano z'u Rwanda. Maître Ngwabishi yagize ati nyuma y'ibyavuzwe na General Ndima murumva ko harimo ikibazo kuva mu ntangiriro kugira ngo bashinje General Yave Ilungi Philemon birenzeho, ati byabaye ngombwa ko bakabiriza ikibazo bazanamo izina rya General Retired James Kabarebe ukomeye mu Rwanda. Nshaka kumenya impamvu harimo uko kuvuguruzanya kose. CNC yari yitezweho gutanga raporo y'ibyavuye mu isuzuma nk'uko byavugwaga yakoze kuri telefone nyuma yo kongezwa igihe, ariko ku itariki 21 Mata yamenyesheje urukiko rukuru rwa gisirikare ko itarabona ubwo butumwa, isaba kongezwa ikindi gihe ariko kidafite itariki ntarengwa. Maître Ngwabishi yashimangiye ko ikirego cy'ubushinjacyaha kidafite ishingiro, agaragariza urukiko ko umwanzuro ukwiye gufatwa vuba kugira ngo umukiriya we ave muri gereza asubire mu muryango we umaze imyaka 4 umutegereje. Umucamanza Lieutenant General Joseph Mutombo Katalayi yamenyesheje CNC ko urukiko rudashobora kuyemerera gukomeza iperereza kandi idatanga igihe rizarangirira, bityo ko igomba kandi gusubiza urukiko telefone ya Lieutenant General Philemon Yave isuzuma igahagararira aho ngaho. Umwanzuro wa Lieutenant General Mutombo wagaragaje gutsindwa gukomeye ku bushinjacyaha. Maître Ngwabishi ashimangira ko n'ubundi urubanza ari urucabana kuko ari nk'imva iri mu busa. Urukiko rwanzuye ko tariki ya 5 Gicurasi 2026 aribwo abashinjacyaha ndetse n'abunganira Lieutenant General Yave bazatanga ibyifuzo byabo n'impamvu yabyo bizashingirwaho mu guca urubanza.
Hanyuma reka tujye kuri ya nkuru nababwiye mu kanya hejuru kuri perezida wa Taiwan. Ni inkuru ikomeje kugenda ivugwaho muri rusange mu buryo bukomeye cyane, ariko nakubwira ko ibihugu bigera kuri 3 bya Afurika byimye perezida wa Taiwan inzira. Ibirwa bya Seychelles, Mauritius na Madagascar byanze ko indege ya perezida Lai Ching-te wa Taiwan inyura mu kirere cyabyo, asubika uruzinduko yari afite muri Eswatini ku itariki 24 Mata 2026 rwo kwifatanya n'umwami wa Mswati wa gatatu kwizihiza imyaka 40 amaze ku butegetsi. Ibihugu byasobanuye ko byimye perezida Lai inzira kubera ko bitemera ubwigenge bwa Taiwan, ni mu gihe Eswatini aricyo gihugu cyonyine cyo muri Afurika cyemera ubwigenge bwacyo. Leta ya Eswatini kandi yatangaje ko yababajwe nuko perezida Lai atasuye iki gihugu, ariko ko kwimwa inzira kwe bitazakibuza gukomeza gushyigikira ubwigenge bwa Taiwan idashaka kuyoborwa n'Ubushinwa. Perezida Lai rero yatangarije ku rubuga rwa X ko Ubushinwa aribwo bwasabye ibihugu bitatu kumwima inzira, agaragaza ko ibyaba byose bidashobora kubuza leta ye gukorana n'amahanga. Yagize ati umuhate wacu wo kubaka ubucuti hirya no hino ku isi n'abafatanyabikorwa duhuje imyumvire ni ntayigayizwa kabone niyo haba hari igitutu gituruka hanze. Umuvugizi w'urwego rw'Ubushinwa rushinzwe gukemura ibibazo byabwo na Taiwan, Zhang Han, yashimye icyemezo ibihugu bya Afurika byafashe no gushyigikira ubumwe bw'Abashinwa. Nubwo Han rero yashimye ibihugu nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho, leta y'Ubushinwa ihakana kubishyiraho igitutu kugira ngo rero byime perezida Lai inzira, ariko mu by'ukuri wasesengura ugasanga koko ariko kuri. Mu yandi makuru akomeje kugenda avugwa aka kanya nuko umubare w'abimukira ku mugabane wa Buraya ukomeje kwiyongera cyane. Abimukira batuye i Burayi bamaze kurenga miliyoni 64 muri 2025. Ubushakashatsi bw'ikigo gikora ubusesenguzi ku bijyanye n'abimukira cyo mu Budage cyagaragaje ko imibare y'abimukira batuye mu Burayi yiyongereyeho miliyoni 2 ndetse n'ibihumbi 100 muri 2025, bituma bagera kuri miliyoni 64 n'ibihumbi 300. Imibare igaragaza ko abimukira batuye mu bihugu bigize umuryango umwe bw'Uburayi bari miliyoni 40 muri 2010. Ubudage nibwo bwakiriye kandi abimukira benshi mu bihugu byose by'i Burayi kuko hatuye abarenga miliyoni 18, barimo 72% by'abagejeje imyaka yo gukora. Abimukira batuye muri Espagne biyongereyeho ibihumbi 700 mu bihe bya vuba, bituma abimukira bahaba bagera kuri miliyoni 9 n'igice. Tommaso Fatini uri mu bakoze iyi raporo yagize ati Ubudage buracyari igihugu cya mbere kiganamo abimukira benshi mu Burayi wagendera ku mibare cyangwa se ubariye ku ngano y'abaturage b'igihugu. Reuters n'ibintu n'amakuru by'Abongereza yanditse ko abantu benshi bashaka ubuhungiro biganje cyane mu bihugu bya Espagne, Ubutaliyani, Ubufaransa, Ubudage, kuko byihariye bitatu bya kane by'abasabye ubuhungiro bose. Ubudage ucumbikiye kandi impunzi miliyoni 2,700,000. Reka turebe n'andi makuru akomeje kugenda avuga nk'uko nabibabwiye. Mu Rwanda witwa Sibomana Athanase yahoze ari umunyamakuru ukomeye cyane kuri Radio Rwanda. Biravuga ko Libre yakomoje kuri Sibomana Athanase ushinzwe gukoresha amagambo apfobya jenoside yakorewe Abatutsi. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Dr Murangira Bitseri yabajijwe ku magambo amaze iminsi avugwa na Sibomana Athanase wigeze kuba umunyamakuru wa Radio Rwanda. Benshi bahamya ko apfobya jenoside, asubiza ko ijisho ry'ubugenzacyaha rihora rireba. Yabigarutseho ku 21 Mata 2026 ubwo ari mu kiganiro n'abanyamakuru. Yabajijwe kuri Sibomana Athanase ukoresha umuyoboro wa YouTube yitiriye amazina ye winjiye mu murongo benshi bahamya ko ari ugupfobya no guhakana jenoside yakorewe Abatutsi nkana amateka jenoside yakorewe Abatutsi. Dr Murangira Bitseri yasubije ati buriya ijisho ry'ubugenzacyaha nirihuma. Atugira ngo murumva icyo nsobanura, niba mwarabibonye ijisho ry'ubugenzacyaha nirihuma ibindi ntacyo bisobanuraho. Usibye ku muyoboro wa YouTube wa Sibomana Athanase Official hariho ibiganiro bibiri bimaze umunsi umwe bishyizweho. Kimwe yagihaye umutwe ugira uti ukuri kuri jenoside mujye muvuga ibyo muzi. Uyu mugabo uyita ko ari umunyamakuru w'umuhanga cyane ko yakoze kuri Radio Rwanda avugamo amagambo menshi cyane yumvikanisha gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi. Nubwo avuga ko yarokoye Abatutsi muri jenoside, yumvikana agaragaza ko nta cyamubuza kwita umuhutu cyangwa se umututsi amazina y'ubwoko bwabo aho kubita Abanyarwanda. Yerekana ko kuvuga ko umuntu ari umunyarwanda ntacyo byaba bimaze, ahubwo ko igifite icyo cyasobanura ari ukumwita umuhutu cyangwa umututsi. Sibomana yumvikana kandi avuga ko abantu bakunze kuvuga ku mateka ya jenoside yakorewe Abatutsi benshi batari bari mu Rwanda mu gihe yakorwaga mu gushaka kwerekana ko batazi ibyabaye cyangwa se bavuga ibinyoma.
ukurikiye neza ibitangazwa na Sibomana uvuga ko yari mu Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi kandi ko yanarokoye bamwe mu bayigwaga, usanga neza amagambo ye ntaho ataniye n'ayahakana Jenoside. Itegeko ryo 2013 rishyiraho icyaha cy'ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibindi byaha bifitanye isano naryo rivuga ko guhakana Jenoside bishingiye ku magambo agoreka ukuri kuri Jenoside hagamijwe kuyobya rubanda no kwerekana ko Jenoside yakorewe Abatutsi itateguwe. Rikomeza rivuga ko gupfobya bigizwe amagambo agabanya uburemere cyangwa se ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse no koroshya uburyo Jenoside yakozwemo. Itegeko riteganya ibyaha n'ibihano rigaragaza ko ibyaha by'ingengabitekerezo bihanishwa hagati y'imyaka 5 n'imyaka 15 y'igifungo, hiyongeraho ihazabu y'ibihumbi 500 kugeza kuri miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Biro nivuga kuri Sibomana Atanazi yahoze ari umunyamakuru kuri Radio Rwanda. Reka amakuru yacu tukomeze kuri nkuru ko Depite Wilson yasabye Tshisekedi na Ndayishimiye guhagarika kwica abanyamulenge. Depite Joe Wilson uhagarariye South Carolina mu nteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasabye Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Evariste Ndayishimiye w'u Burundi guhagarika ibitero ku banyamulenge. Kwa 20 Mata 2026 abanyamulenge barenga 4,000 bahuriye mu mujyi wa Washington muri Amerika mu myigaragambyo yamagana ibitero bene wabo batuye muri komine Minembwe no mu bindi bice by'intara Kivu y'Amajyepfo bakomeje kugabwaho n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, u Burundi, imitwe yitwaje intwaro irimo yo mu ihuriro ry'Abazarendo isanzwe ikorana na Leta ya Kongo. Umuyobozi wa Mahoro Peace Association wateguye imyigaragambyo yitwa Douglas G. Kabunda yagize ati ubwicanyi bwarakomeje, ati habaho n'ubundi buryo bwo kwica, ubwo burimo kwicisha abantu inzara ndetse no kwicisha drone. Izo drone ziragenda zikica abantu ariko zikica n'inka, ubu iwacu inzara niyo nyinshi. Mu gihe hari abanyamerika kandi bagaragaza ko abanyamulenge bigaragambije kubera ko batanyuzwe n'ubufasha Amerika yabahaye burimo kubaha ubuhungiro. Kuwa 21 Mata Depite Joe Wilson yasobanuye neza ko icyabahurije i Washington ari ukwamagana Jenoside. Joe Wilson Depite yagize ati abanyamulenge bahuriye i Washington bamagana ibinyagitugu Tshisekedi n'umutwe wa Jenoside wa FDLR biri gukora indi Jenoside muri Afurika ibiyaga bigari. Umunyapolitiki usanzwe ari umunyamuryango w'ishyaka ry'abarepublicain riri ku butegetsi bw'Amerika yasabye Tshisekedi na Ndayishimiye guhagarika ubugizi bwa nabi ingabo z'ibihugu byabo ziri gukora zikubahiriza amasezerano y'amahoro ya Washington. Ati ndasaba Perezida Felix Tshisekedi na Ndayishimiye guhagarika bwangu ubugizi bwa nabi aho buva bukagera. Ati hakubahirizwa amasezerano y'amahoro, ibibazo byo muri Kongo ati bisaba uruhare rufatika ati rwa Kongo ati sokunenga Perezida Trump. Abanyamulenge basabye umuryango mpuzamahanga guhagarika ibi bitero, gusaba ko inzira banyuramo kandi bajya ku masoko no ku mavuriro zifungurwa kandi hagakorwa iperereza ryigenga kugira ngo abakoze ibyaha muri Kivu y'Amajyepfo bazagezwe mu butabera. Byinshi bikomeza kugenda bivugwa muri Afurika ndetse cyane by'umwihariko mu karere k'ibiyaga bigari. Reka mashimire kandi bifurize